Narukua atika gavana kiraito murongina ministeri mipita munya rugita na mbere kwarama na kiraito gutumiria ari watambaru gichunge kabebya rocho bunge botiania East nene James Mithika uri guchwa giti kya senator na tikiti ya kiama kya Jubilee rere mwaburine yu Azimio na ithirite gichumire kya nakuga na wetekaniria na kiraito kwithira imwatambaru kabebya ni untu kinyampuru na kwithira nende akiro ya nwegi siasa na kuwatipatire kwithira imwatambaru amona bu Mithika na ugite nkuchanio ati kababa baile itipati kwithira kioneka nonto bonde baikire Azimio. Nicholas Chabari katumenyithia ndeto ikinya yaka kwena kuruthanio aite kweleweka na kuruthanio ciena uthu na kuruthanio ciena nyaruritho ni kumania na nkirithano ira ciethiretwo ikionekana kinya aburi-ini gatigati ka ngavana Kiraito Murungi na minista wa urimi Peter Gatira Munya ira itumite ngavana Kiraito egwika akiuga indi gwe akagwata ambaru gichunge kabebya ura ni mubunge gwatigania ici na ura gucoka gitini giku becindana na mpuru aburi ura anwe athiite na mbere na kuonekana kinya gwakirwa na ngavana Kiraito ara indi Ndagitari James Mithika ura no mo bara bocheria giti gya seneta bo county ya Meru augite ati kweregwa iki kwina nkirithano gatigati ka ngavana Kiraito na minista Amunya nontu bonthe bairungu uru Azimio na babatiri kwithira bakirutaniria ngui bari amwe nkirithano ire itene tumino kiriku waziri Munya imwanetu ni mtu twendete kwanza toromba Munya a deputy president kinyoke thwataire still itawirirwa ari kwethwa waziri wa agriculture na toronoke thwari chairperson wa productive ministries ya kwinya ndene thirikari ya Raila Amolo Odinga but brani ndi mutongeria ndaromba kukarika na nkiende nya kukarika nirinde twatane atwethe nontu Azimio yo tweteke waziri kinya mbere ciara thirikari twatane ndi twethe governor senator ayube beto to campaign ya Azimio lakini tepo kukarika. The fact is ndo hii nkirithano hii ite kuitithia Azimio bubwea na itereta kuri nyingi ura turona ikeya no ne bura kurari nkubu urara ciongerwa UDA. So you wonder kitha wito tena line up ya Azimio ira yongweri iri maratasi nene itite kuringirwa kura kithiko woka kiama kana iko gorwa amwe na ogu Ndagitari Mithika aliwa wena kuwatanira na ngavana Kiraito Murungi kuga karungika gichunge kabebya na kumugwata ambaru guchwa giti giku nontu ya kwithirwa mpuru aburi uma na kuringira andebe Raila Odinga ura ni mutongeria wa Azimio na Kiraito Murungi arikiri Azimio babatiri kwithirwa bakithi inambe na kuwatanira na kwaria arwaria arumwe no indi ya kwithirwa mpuru unwe akaigwika akirwa ana Kiraito na Munya akirwaga ana Kiraito ikaba njara igachokua aneo ya kwithi nambe na kwithetera batwe as Azimio family tukawate Kiraito mbaru tirakuwa kwithirwa mutongeria uri muungano ni wa Azimio na kumiria kuroma micemanione na kera antu iba mure na tirimwe tiyeli ni maita kithumba nti kuona aka kwi makosa no yakari mushimwa gavana kuwa nwenende atetatia mutongerio gavana wetu nwe na thure urakwenda support nene yeteke tigania East Kumagembe North Peter Nicholas Chabari.